Monsieur Seguin enferme Blanquette dans l'étable. Malheureusement, dans l'agitation, il a oublié de fermer la fenêtre. Une fois le paysan parti, la chèvre s'échappe et va dans la montagne. Quand elle arrive tout en haut, les arbres et les fleurs sont émerveillés devant cette jolie petite chèvre. « C'est la première fois que nous voyons une petite chèvre aussi adorable !» s'exclament les vieux sapins. Toute la montagne fête l'arrivée de Blanquette. Les châtaigniers se baissent pour la caresser et les fleurs s'ouvrent sur son passage pour libérer leur parfum. On la reçoit comme une véritable reine. Comme Blanquette est heureuse, plus de cordes, ni de piquets. « Ici, je peux courir comme je veux !» crie-t-elle. « Et manger toute l'herbe que je désire. Et puis, l'herbe de la montagne est vraiment délicieuse. Je la préfère à l'herbe du jardin de Monsieur Seguin. » Blanquette est très contente. Elle saute de rocher en rocher, se roule dans les feuilles, court dans le bois et traverse de grands torrents. C'est la première fois qu'elle s'amuse autant. À un moment donné, elle se repose un peu et elle aperçoit la maison de Monsieur Seguin, en bas, tout en bas dans la plaine. « Que c'est petit !» pense-t-elle. « Je ne sais pas comment j'ai fait pour rester dans un jardin aussi minuscule. » Blanquette se met à rire, puis elle recommence à jouer. Elle passe la journée à courir entre les arbres, à manger de délicieuses fleurs sauvages et à se baigner dans le torrent. Soudain, le vent se lève et la montagne devient violette. Le soir est arrivé. « Déjà ?» s'exclame la petite chèvre. « Je me suis beaucoup amusée et je n'ai pas vu le temps passer. » Elle regarde alors en bas, tout en bas dans la plaine, et elle aperçoit la maison de Monsieur Seguin qui disparaît dans le brouillard. Elle entend ensuite un troupeau qui rentre à l'étable. Et elle se sent triste. Blanquette se sent très seule. Tout à coup, un hurlement la fait sursauter. Le loup. Pense-t-elle. Je me suis amusée toute la journée et j'ai oublié le loup. Au même moment, elle entend le bruit d'une trompe. C'est Monsieur Seguin qui essaie de faire revenir sa Blanquette. Fait le loup. « Reviens ! Reviens !» crie la trompe. Blanquette veut retourner chez Monsieur Seguin, mais elle se rappelle le piquet, la corde et le petit jardin. Maintenant, elle connaît la liberté et elle sait qu'elle ne peut plus vivre en captivité. Elle décide donc de rester dans la montagne. Soudain, elle entend un bruit derrière elle. Elle se retourne et voit dans l'ombre 2 oreilles courtes et droites et 2 yeux qui brillent. C'est le loup. Énorme et terrifiant, le loup regarde Blanquette. Il prend son temps. Il sait qu'il va manger la petite chèvre de Monsieur Seguin. Blanquette a peur. Elle regarde à droite et à gauche, affolée. Que faire? Le loup commence à rire méchamment.
Je préfère que le loup me mange tout de suite. Se dit-elle. Mais elle se rappelle l'histoire de la vieille renaude qui s'est battue toute la nuit. Blanquette sait qu'elle ne peut pas gagner le combat, mais elle décide de se battre, Je vais me battre avec mes cornes, se dit-elle. comme une brave chèvre de Monsieur Seguin que je suis. En réalité, elle espère seulement une chose, résister aussi longtemps que la renaude. Soudain, le loup attaque Blanquette, qui se défend de toutes ses forces. Blanquette est une chèvre tenace et courageuse. De temps en temps, elle regarde les étoiles danser dans le ciel et elle pense « Je dois résister jusqu'à l'aube, comme la pauvre renaude. » Les unes après les autres, les étoiles s'éteignent. Blanquette multiplie alors les coups de corne et le loup les coups de dents. Au loin, dans la vallée, on entend le chant du coq. Puis une pâle lumière se lève à l'horizon. Le jour est enfin arrivé. Pense Blanquette. Je peux mourir maintenant. La pauvre bête s'allonge alors dans l'herbe. Sa belle fourrure blanche est tachée de sang. Le loup reprend haleine, puis il se jette sur la petite chèvre et la mange.